Hello, hello, hello. Happy weekend, happy weekend. As you dey join this video, you share am. I never try for say happy weekend, happy weekend, happy weekend. Abeg o, don come for normal program today about relationship. We get na relationship program now like this. I dey struggle for find myself for this video. I no fit get myself for the video. Happy weekend, happy weekend, happy weekend, happy weekend. As you dey join the video, you share and like the video. Just share am for the few people if you share the video too. We don come for relationship program. I be sorry, overheat. I no be fit tie my hair. But also I like to tie my hair. But the heat, the heat, the heat too much. Happy weekend, happy weekend, Michael Dikum. Happy weekend. As you dey come for the video, share the video. We get relationship program for talk about today. At least today na a wonderful day, na a good day. Finally, Mami Atala ku and appear. All we know am, we get for keep am to ourselves as they ask we for keep am to ourselves until they go tie their knot. So they don tie their knot today. We wait now for the bigger one wey go dey for London, for UK. So una notice say na the way they want that one dey for Cameroon na the small part. The bigger part dey for the bigger part for that marriage na for UK here. We dey get their church wedding for UK. The one wey happen for Cameroon na court and traditional wedding. Na they get am for Cameroon, and all of us will be close to them because some of us will relationship. Myself, especially like me in particular, my relationship with Mami Atala Kone Pierre no be for social media. I get motherly and motherly relationship with them. So I no get na social media relation. Na why that way see when they dey for their live video, they dey for their thing, they no see me for there. I no get me social media relationship with them. I get motherly relationship with them. So and I will keep am for that way, say mami pikin, and so we keep am. So when things that they happen, though, I go always know, they go always tell me. And the highest thing if you do as a mother for them, na for dey pray for them. Na the only part thing that me I fit do for them, for pray for them. Na all that way I fit do. So if you dey join this video now, make sure say you share the video. Mo try for share am for so many groups them because we get a lot for talk about relationship today. We get so many things them for talk about relationship. You get so many things them. And there are people, I want try for bring some things them today many people don't know about. There are people dem dey for this life where they carry Abraham blessing. People dey for this life where if you connect with them, things they start to change for your life. And many people know the many people they need to recognize those type of people. So you go ask God why. There are people, blessings, you see, we think they no dey the same. God don bless some people pass some. God don, the anointing of God dey for someone, they no dey for someone them. So ask God why. No can ask Preacher Benjamin. So I just want everybody wey dey here today, share this video. Mo get a lot for talk about relationship. It's more about relationship. I know say na feel that. When I forget about say sometimes the day wey when they push you to the wall and then you try to ask God what to do, you come out from there yourself, there your ministerial self, you get into the poto poto, match up with everybody, then come back to your real self. I believe say now I don come back to my real self. I don come back to the Bishop Benjamin. I don come out of the mad people. I don drag the madman out of the market. So make they come outside. So that when they come outside, everybody too fit talk. So today, make we pray before we go start. While other people dey join, una know so we get for first make our prayers. I like for tie my head. I be mami as well. All una know I be a mother. I no only be mami. Mami dem dey different. Mother dey different. Mom dey different. Me, I be a mother. Woman dey different. We get lots of women. We get lots of mami, but we get few mothers. So we go pray. Mo major make we pray while I'll go on a little bit of highlight. Oh, merciful everlasting Father, Father, we thank you for this day of today. Father, we thank you for everything that is happening in our life. We thank you, Lord, for open doors. We thank you for changing our story, changing our situation. We thank you, Father, for leading us into the right direction. Lord, you are the King of kings. You are the Lord of lords. You are the Alpha and Omega. You are the maker of heaven and earth. Father, we just bless your holy name today because without you, we will not be sitting here at this moment. Father, we pray for everyone that is watching this program today. Let this program be a blessing in their life in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for the life of Mami Atalako and APF, for giving them that courage for them to take that bold step to do what they are doing. Father, we just thank you. Marriage is a beautiful thing. As you bless some of us, oh Lord, Father, bless them with peace and happiness in their marriage in the mighty name of Jesus. Whatever tribulation that the enemy bring in that marriage, oh Father, as you've made them see through this time, whatever thing they have done, they have succeeded to get to this point. Lord, lead them through to the end. You said marriage is something till death do them part. Father, lead them through to the end of their marriage. Lord, we thank you because we know if you've started it, oh God, they will hold you tight. Because a marriage without God is not a marriage. A marriage without God is empty. Father, we pray that you should give them that godly spirit, that patience that everyone that is married needs. You should give it to them to understand one another, because they are two different people that have come together in one home, and they will start living together as from now. So, Father, give them that understanding to know one another. Lord, we bless you because we know you've done it. We thank you, Lord, as you bless them, oh Lord. There are so many young people out there that are seeking for the right partner, the right person. Father, make them to locate their right people in the mighty name of Jesus. Let the enemy don't make them to miss their right partners in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you for everything. And we pray for those who are seeking for destiny helpers, oh Father. Father, make them to locate their destiny helpers in the mighty name of Jesus. Wherever their destiny helper is, oh Lord, let them not bypass their destiny helpers in the mighty name of Jesus. Father, Lord, we thank you for everything that is happening. We ask all this in Jesus' mighty name. Amen. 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 Congratulations for Mami Atalaku and APF for their job well done. Congratulations for Kobos. I know say plenty people don't know say Kobos go there, but Kobos go actually reach late. Una know say all dem na my pikin dem, so I go always dey give una the headline. Kobos go reach a little bit late because of one or two things, but Kobos will be there anytime from now. Just for make una understand say when people dey work together, those are young girls and boys wey dem don decide for work together. When dem dey work together, they work together for good. When dem dey work together, they work together because God, they don struggle on me. Social media. Na why I tell people, they say, make social media no be part of your life. Make social media no dictate how to live your life. Make social media no dictate who for be with and who no for be with. Because thing wey dey kill most of we nowadays, social media don dictate a lot for people. Social media dey dictate a lot. A lot. Most of una don sit down for there now, na typist and typist dey dictate una life. You get for live that life wey social media no get for dictate you how for live your life, who go be your friend, who no for be your friend, who for follow, who no for follow. No inherit people their enmities, no inherit people their problems, no inherit people their things wey dem dey do. Do your own. This life wey we get am so, na one head o. When you wan die, na you wan go die. Do your own. Don't inherit. So today we dey talk more about relationship, about marriage, about couples, because a lot of people dem dey out there, they be discouraged when it concern marriage. A lot of people dem dey out there, they be so discouraged. Many people dem dey for outside there, when you talk about marriage, they be scared because they don see how plenty people dem don pass through domestic violence, people dem don pass through emotional abuse. Plenty people don pass through plenty things for marriage, so e dey make most people dem dey fear for marriage, especially the young ones. Na why I go clap for APF for that giant step wey e take am. Most people dem dey fear marriage. Most people, most of the young boys dem today. Oh, we wan talk on them. I never see better boy for outside. Oh, I never see better girl for outside. Oh, all the girl dem na thief girl dem. All the boy dem na thief boy dem. All the one dem wan come find document for me. Oh, me, I no go marry the person because of that. The best thing na for hold God tight and know wetin wey you want for life. Most of our youths dem, our young pikin dem today no know dem wetin wey they want for life. Na why some of them dey confuse. Na why some of them dey just follow. As they see group dey for here, all them just follow. Vroom. As they see plenty people dey go for the person platform, all them follow. Vroom. Whether the platform bad o, whether the platform dey kill person o, they no care. They just follow. Vroom. As they see you want to go for this side, because they no get direction. They no get direction. Another direction wey we dey fight am so, make we dey talk am, make people dey get direction, make you know wetin wey you want for life. Make you know wetin wey you want. Plenty of the pikin dem no know wetin wey they want. Plenty. I see when they talk other day say, oh, they no invite Kobos for marriage o, blah blah blah. Kobos, na him suppose to be MC for that marriage, na delayance. Na delayance wey Kobos still be delay, but anytime una go see Kobos, any minute from now, una go see picture of Mami Atalaku. So sometimes dem, the way people wan run their mouth, una begin dey look at the way una dey talk things. Una no fit ever separate Kobos and Mami Atalaku. They get their own relationship. They don decide say they wan be motivational speakers on social media, and they get the way they don decide say they wan work together. They dey work together, which is good. And when na one of the things in that way, most of the people that dey on social media, dem dey like to work together with another person because they believe say, oh, the man go take my crowd, oh, the one go take my crowd, oh, the one. No, those two people don decide say they wan be together. They dey support each other, which is good. They dey look at, they dey make am, they say they get some competition or they get some fighting among themselves. No, they dey make am that way. Mami Atalaku be decide say we will be close to you, we will keep him marriage as a secret. We decide for keep am to the way he want am. So if Kobos no come put am for social media, say, oh, Mami Atalaku dey marry, so no mean say Mami Kobos no be get invitation. No, Kobos is the MC. If Kobos no dey there for the moment, na because he dey run late. Go on, I know say comot na Nigeria dey go there. If he dey run late, na the MC for that marriage. So sometimes they dey for life, mo just be people. No be everybody like make their things dem comot for social media before time. No be everybody want am. Mami Atalaku no be want am. No be everybody want am. Make their thing dem comot for social media before time. So just wetin we get for do na for congratulate them, pray for them. Na all thing that we get for do. Wish them the best. Then why some of us we dey wait dem now for who go enjoy the real party, the real white wedding? I no give una the date. I already know the date for a white wedding. Who go enjoy the real white wedding for inside UK? Anyone wey like am for come for white wedding, or you import, because na una see too, I go carry am go for that white wedding. I be say the whole of the year I no go comot, but I sure that the only thing that Mami Atalaku tell me say if you no see me, I be forced for comot for that white wedding. So that day, na that time una go see the real Bridget Benjamin. Ma comot again. Don stay, I never do event, so I never comot again for that my event wey dem. Ma try comot again for that my event wey dem. Ma I bring back myself small. E don stay, I no comot for that my event wey dem. So church wedding go dey na for the side. So na why that way some of us no go Cameroon, no go other side, because church, e no do a wedding like Kobos do e church, e court, and e tradition for Cameroon. But if you don decide for separate their own, they do court and a church, court and this thing, and how do they call it? Court and tradition for Cameroon, that they can't do church for here because they want make some of us to be part of the marriage. They no go wan carry all we dey go Cameroon. This my clothes now, now just look as e dey go so, because heat over there. Okay, move continue. I just like to cover all my skin. I hate my skin may be open. So we talk about marriage today. So what most of the time, the one that the editing the way they happen for social media, una no be over believer. Some of una dey believe social media, so tey una fit kill una self. As if you don come talk say they no invite Kobos, na so all man be don talk, oh, no invite Kobos. Una no be sometimes in there, people dey like their privacy. You know me say because these girls and people they like social media, they can't talk for una for social media, they dey all time be for social media. You know me say they want me their things they to keep be for social media. No. E dey like me, I dey be social media all time. I dey talk for social media when I get time then. Especially now I need work weekends and again, I talk social media, but personally, my husband no like social media. He no like e things dem for be on social media. He no like am. So, and I get for respect that. He no like am because when he can do e live music, he don disappear. So they talk about marriage, about couples, about the problems the way people dey face inside their marriage house. And like young couples and also like Epia and Mami Atalaku don just marry now. They never stay together for one house. Ma keep tell una something now. I'll just use them like example because they just newlywed. They never stay together for one house. Na now their journey dey start. Na now their problem dey start. Na now they get for understand each other. No be that time wey they be dey, Epia dey Germany, Mami Atalaku dey for UK. No, now they can't start stay for one place. Epia dey move to the UK, so they go stay for one house. Na now wey they get for know whether they really be prepared for the marriage or not. Na now wey they get for know whether they get an understanding about marriage or not. Na now wey they get for know whether social media go influence them or not. This is the time. Na the time this. So I dey talk am for all these our young sisters and brothers dem today wey dey look for get go married. When you want think for marriage, Wetin first dey for your brain? Do you love the person enough for stand through trial and temptation? Do you love the person enough so when una don stay inside one house, you go fit accept im bad attitude dem? You go fit accept some im dirty attitude dem? Or you go fit accept some im useless attitude? Do you love that person enough? E dey like me and my husband today. He be the calmer version, me I be the scattered version. I scatter. Yes, because I dey overwork me, I give me the 100 thing wey I dey do. He too dey go e work, but he be more organized. When I say organized, he be more organized. Like when it concern documents and things like that, I fit travel because me I dey always dey in and out of the country. I dey fit travel. I go my island where I dey go do my thing, then come back. I move my document, go throw am for some place. Na he go come find and keep am fine. Then when I wan travel again, na he I go ask am because I know say na he go don keep am because he be more organized. Okay, so person be guilty for this video. Solange say to be also the scatter person. Solange be guilty for this video. So na so relationship dey. So how he cope with me for this 20 years, 21 years now, wey this year go make we 21 years we dey live together. So how he cope with me with my scattered attitude? So na things in that way you get for dey ask yourself, because when una come stay together, then the now wey Epi and Mami Acharakun don marry, there are a lot of things wey Epi no know about Mami Acharakun. No mind that way the can can dance dance so they go go. There are many things he doesn't know, and there are a lot of things and too wey Mami Acharakun no know about him. So then two na get for start stay now for inside one house. How they wan cope each other in nasty attitude. I remember time I be just marry because my husband extremely quiet. When they say some person quiet, he own na extreme. I tell una say I pray for 10 years. For 10 years before God make me I get understanding about it, before God make me, before he start talk self. What I just try for tell una. But that be day, what be the date? At least if he call for phone, he talk, but I no be don discover that extreme quiet side. I be know say no be person wey dey too talk, but I no be know say e worst. I no be know say dey that kind way when I fit sidon for house, na dey like two mumu dem. Wey you dey sidon, you talking, e dey answer. I no be ever know say e dey that to that extent. I remember time wey we dey Belgium, some boy be comot Germany, Pen. Pen come stay with me for 3 months. That boy call Cameroon, tell my parents, dem say I married deaf and dumb. So he talk. Just imagine. He say I marry mumu. Because wetin? He be for my house for that period, you no hear my man voice. You first salute say good morning, answer inside belle. It was difficult. I no fit tell una say e be so easy. I no lie una. E be difficult. Because me, I be person, I be jovial. I want for dey talk me. I want, then you just come meet us some man, eh? Hi, my God. You dey even be so your sweet kongosa sometimes. So no woman dey go thing dey wan talk am. You dey believe say okay, the man wey don get another your kongosa partner. You be so your sweet kongosa, so you wan come talk a person, the person just sigh. Una woman don, una no get thing wey una fit talk. Hi, Jesus. Now when I see all the thing they do for social, una see una social media drama una do am, e no know, e no even concern. E dey ask me say na who dey talk about who. Because for life, you wan go dey look who dey talk about you when the person pass you or the person na some level person, then you go say, okay, ma go look who dey talk about me. Because I say, who dey talk about me? So for you, you know, they exist. Those things don't exist. He extremely quiet. As I suffer. If I tell, sometimes some people they look at, yes, today I dey enjoy my marriage. Today I tell una say, yes, I be very happy inside my marriage house today because I don pass my own trial time dem. I don pass my own suffer time dem. I don pass my own time dem wey understanding no be dey. I don pass my own time dem wey I be dey craze. I don pass my own time dem too wey e be dey go to the extent wey na sometimes sef one man kill himself. I don pass those times. I don pass am because e be so difficult for me. Say the same person wey be dey send me text, the same person wey be dey chat me, the same person, then just come inside house, just be like a dumb man. Just dey look me, me too I dey look he. No that kind sweet sweet talk dem no dey. No that kind fine fine thing no dey so talk of me no dey. Ah, ah. I ask myself say, this marriage so, and just imagine I be still over young me, my early 20s. Me ask myself say, wetin man dey do? I be don hook us on there. I remember me and my man travel go Holland. We go Holland, which Holland? I tell you say they call me. Yes! And that thing traumatize me. Yes, it traumatize na very bad word for use am. But no be no say go traumatize. No people dey quiet. That thing traumatize me for some time. That thing nearly scatter we. Yes, e be dey call me because I no dey understand me. Na which kind human being be this? You no fit get some kind of, I ask am say, but time wey you be dey date me, the romance part dey be dey. You no fit get some kind of romance part dem again. You no fit get some kind of thing. I dey try to tell una because na so when you just married, those are the difficulties you face. I dey bring my life story for una because e dey like testimony. Those are the difficulties you face. No think say when dem don marry so, hey, as dem don marry so finish, me no, I no fit say sometimes dem just marry, dem finish so na so thing dem just go smooth the pain. Na lie. Na why that I dey talk for them, I dey advise them behind. Problems will be there. Thing dem dey wey no, Mami Atalako no be know about Epe, e go discover now. Thing dem dey Epe no be know about Mama, e go discover. As we go start stay for one house. Problems go dey, misunderstanding go dey. Na how una handle am na be the issue. I say we don pass sometimes, I go meet up some pastor, me pray. That pastor tell me say, man, look my husband like person wey get 10 demons. And me, I know say every year I get for cast one demon. Every year I get for cast one demon. Every year. So how many years now? 10 years. The man dey just want tell me I get for be patient. No be say true true e get demon. He was just using an example. He want to tell me how I get for be patient. So he tell me say, man, just put am for my head say for 10 years I get for dey pray. Each year I dey cast one demon. Each year, so na, and I put am too for my head too. Every year wey I dey with my man, I know say I don move one demon. Every year I dey with you, I know say I don move another demon. Every year I dey with you, I know say I don move another demon. After 10 years, I know say, okay, at least now I don cast out all the demons. We get to start going out for different understanding. Hey! So me person no can meet up all the people wey dey marry, dey say, una dey get problem. Oh, marriage dey final lie o. Me man no dey can tell you that stories. All marriage na roof wey dey for heaven, dey cover all. Some of us dey find happiness today inside marriage na because we don get in an understanding to one another. I don know wetin the way you no like. E too don know wetin the way I no like. E dey struggle for avoid certain things. And me too dey struggle for avoid certain things. And even though sometimes dem do, we still make mistake, do those things. E be horrible. I tell you, I stay so. I saw that boy talk, go call Cameroon. Then mama me dey ask how you go talk say me I marry deaf and dumb. My mama dey talk no. He say, "Mami, you no fit understand." I stay for the house for 3 months. I no hear the man voice. I no hear the man. All my friends, dem don come inside my house, dem don come be with me. Dem go bear you witness. Dem fit come from my house, they go. Dem no ever hear my master talk. Yes, dem no ever hear he talk. You know, talking. So when una dey wan enter for marriage house dem, una know say una go pass through all those things. No, she don dey do the thing say, okay, I don meet up my life partner. We dey go marry. As una love una say boyfriend, girlfriend, then una marry. Una know why wey God dey over fight, I mean, devil dey fight marriage, because marriage is a beautiful thing. Everything, marriage is a beautiful thing. So devil no like anything wey God create am. So when you dey get problems inside your marriage, no dey look am like say, oh, na because this is and because devil don come inside for come fight the beautiful thing God create am. Devil dey fight na God. Devil no want people dey look am like say marriage na nice things. Marriage na a very beautiful thing. A very beautiful, but it depends how you make the marriage me be beautiful. And then some of us dey go married in the sense say we wan go find happiness. No, na the mistake that some people dey make am. When you wan marry some person, no dey look am say that person get for give you happiness. No, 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 no. You build your happiness yourself in your marriage. No dey just say, "My master need do so, my master need do so. Do other way man dey do so, do why master dey do so, do why na master dey put picture for Facebook every time they go chop. You need one put picture of me every time you go chop. Oh, you dey cheat, na why you dey do am." Oh, no, na lie. Those ones wey dey put those picture on social media, una know how many girlfriend dem wey dey contact am. E no mean say because your husband or your wife no like you for me you dey post it on social media, e no mean say e get a hidden something behind. No, some people dem don over misunderstand that thing. Many of the youths dem today, you see, most of these youths dem today will talk say, oh, if you dey a man, the man need to post you on social media. E mean say the man no like you. E mean say, thank you, Ara. E mean say the man no like you. E mean say the man dey cheat on you. Na lie. Me person no chook that for una head. Me no carry that one put am for una head say na so e get for be. No. Me no man no put those things dem for una head. Social media no get for be part of una relationship. Some of us be married wey social media never dey. Social media no get for be part of una relationship. Social media no get for be na thing wey the man wan advertise you for there or you too wan advertise the man for there. No, no, no. E no mean say una no fit put am, una fit put am once in a while, but make e no be like a regular thing. Make e no be like something wey if you no put am now, all man go know say una get problem. When you put am now, dem know say una dey fine. When you no put am, dem know say una get problem. No. E dey like me and my husband today, we no be people for dey put thing for social media. So whether we get misunderstanding or not, people dey hardly know. No man dey even know. All my friends dem don come for my corner now. Why dem no dey get an understanding about my marriage? Because dem no know whether we dey get problem or we no dey get problem. Those things are not important. E no be important. But when you start to put all your life for your relationship for social media, then una get problem. The whole world know say una get problem. The whole world. So we get for be as careful as any other thing. Marriage na beautiful thing, but how you enter the marriage na it be important. The foundation. No start your marriage dem with lies. Some of una, una go marry man, una no wan tell the man nothing about una. Everything you told that man was lie. Your family lie, your own personal self lie. Everything you tell the man na lie. Little by little, while una dey inside the marriage, the man start discover am, problem dey start. Thank you, Solange. Solange dey give some good answer for there. Social media no need. Some person don talk for me. My husband doesn't. Yes, some person don talk. I say husband no like for dey expose family for social media. So na the thing dem now, plenty people. Why you wan expose your family for social media? Why? Why? Why social media get for be na part and parcel of your marriage? Why? Why you get for feel? Why you no fit get confidence and trust on the person? First of all, the only people wey dey trust one another, husband and wife. You know, you cannot marry wey trust no dey. Marriage get for based on trust. The Bible say trust no one. But why marriage dey based on trust na because the two shall become one. Una two na one. Bible say trust nobody except yourself. So if you no fit trust your husband, na you, you too be your husband. So if una two no fit trust each other, then that means there's no marriage. So why you always get for dey think na say this person don do this, this person don do this? You wey you don come put angry, instead people dey like you, dey put na you dey vex na wetin? Why you dey vex for my video now? Wetin I don talk again wey you come dey vex now? So you put na thumb and tête de mort for my video. Na tête de mort dem call am na wetin? The two shall become one, as Solange talk, the two shall become one. So when two people dem don become one, why you no wan trust? So if you dey with person inside house, you no trust, that means say the two never become one. If you dey with your own husband, you no trust him, una two never become one. If you dey with the wife, you no trust the wife, the two never become one. Una two get for get an understanding. The first 5 years for marriage, when una just marry, e difficult pass any other thing. The first 5 years, misunderstanding bad. Because you dey struggle for say you wan understand the other person, the person too dey struggle for say you wan understand, then una dey fight each other. Misunderstanding. So how you cope over that misunderstanding, na it be important. And then some of una, when una don start born, immediately una start born, una dey forget una role, especially women. Most of the time, I don counsel couples dem. The problem wey I don find am for couples dem a lot, na so when the woman don start born, e dey forget e responsibility. Say that man na e first pikin, e husband. Most of the time, the woman dey concentrate more on the pikin, and then the love now wey e get am towards the man, e dey reduce go for the pikin. The man e own love still dey well for the woman, but the woman don take e own love now, pam, put am for the pikin, then forget e husband. E dey start give dem that gap. E dey start give dem that gap. Now when I see some people, when dem married, and then after dem born one pikin, you see dem scatter. You start ask yourself, but pikin don come, dem dey separate. Yes. When pikin come, dem start either the man, some men dem too, dem get that attitude wey when pikin don come, dem dey concentrate more for the pikin, dem forget their wife. Their problem na their pikin. My pikin this, my pikin. You marry that woman na only because you want me born pikin. You no marry the woman because you be love her. You no marry the woman because you be dey cherish her. You marry na because you want born. Immediately born, you carry all your head there. You even comot for outside, so come. Woman wey be don be used to for dey buy small small gift dem, but you forget say you no ever buy gift again for your woman, or you only buy am for pikin. E start develop that jealousy. And most women dem too dey do am. So those things, you get for balance am. When pikin no get for be, pikin no get for disturb una relationship. Na why that when real love, whether pikin or no pikin, those people go still dey. Because pikin na blessing, a big blessing for marriage. Pikin no be achievement, pikin na blessing. And pikin, when pikin come, they go grow to go. You go play their own part for you, the man and the woman. Una play a good role as parents. The pikin they go go, but una two go remain. The Bible says that the two of una till death do us part. Now the two of una one, na so e get for be. But when they don get to that stage, when pikin don come inside married house, then people they start develop more love for their pikin, forget their husband. E start bring that separation. And most home they don scatter today because of that thing. Three quarter of the homes they don see and today they scatter. Na because of pikin, children. Pikin they don cause a lot of homes dem for break up. Instead for bring them together, instead cause them for break up. Why? Why una feel say pikin they don cause many people for break up? Why? Why una feel so? Na because the love wey the people they be get am from the beginning when they be husband and wife, e start reduce to go for children. So e start give the man them misunderstanding, the woman too misunderstanding. Some of una dey even forget for cook for una husband again because una get pikin wey una wan cook for. Oh, I be busy. I be get for make the pikin chop. I be get for make the other pikin chop. I be get for make the other pikin. Yes, you be get for do all those things, but your husband na your first child as a mother. And na one of the things that you go see most of the women dem today, most of the men dem today, they will talk say they wan marry a woman wey dey like their mommy. Because man pikin don always be na pikin. Man. So if you no treat your husband, you no give you that comfort, you no make, you get for make your home the one of the most comfortable place for you. Yes. No can be bossy. Man pikin, men they no like a bossy woman. No matter your salary, no matter say you dey earn pass the man, no matter say you get money, so you dey throw for floor. One thing, no be bossy. No one show the man say you over there. No one be na one wey your master talk for you, you talk 10 times. That understanding get for be. Everyone get a weak point. I don go for some people dem. I see some woman wey I be dey try for counsel dem. E problem na man be people for wetin. E dey write. E dey, you know like how wey you dey write your menu, put am for wall, which chop go chop today. That woman dey write dey who go clean toilet, who go clean bathroom. You don't do that to a man. You no fit draw cleaning and cooking menu for house for you and your husband. No. No. No be your pikin o. There are ways you do things wey a man go help you. Time dem dey wey I dey comot, I dey wan come. My husband don clean the whole house, do all thing, pack thing dem. I eat because he no for cook, he no know if for cook. For that why he don tell me say 19 well. So I no go ever talk about cook. He no know it. But when e concern any other thing, you go do am for me. But ways dem dey, no be me I go tell you say do am. And when I come to, he no do am. I no fit come dey complain say, "Oh, I don comot oh, you be dey house today. Why you no clean this? Why you no clean kitchen? Why you no do this?" No. If I come, he never do am, I dey jump enter for my kitchen, start do my thing dem. I no dey talk say, "Hey, why you no do this?" I still ask her, "You don chop?" If you never chop, I make sure say I make you chop that evening. I give you all that thing dem. I no go ask question. But most of the time, they wait till the key woman. How woman go draw menu? Ask the woman say, "Why you go draw menu, put am for wall for you and your husband?" Oh, na you dey clean toilet for Monday, your husband go clean for Tuesday. Na you dey clean toilet for Wednesday, your husband go clean for Thursday. My sister, e no fine. Oh, if I no do am, so he no go do am. Na lie. He go do am. It depend how you use your tone for talk. It depend. Man pikin no like me, you order them. If you like, you dey get your money, so you dey throw for floor. You order man pikin no like am. He no like am. Yes, he no like am. So you no fit come dey draw menu, especially for the white man country. Woman, they don just, I no even understand how some women dey treat their husbands. Married. Wetin Bible talk for we woman dem? Supportive. Man pikin get for love you with the love of, look am, Bible talk something wey e be so difficult. Bible no just talk say make man love a woman. Bible talk say love your wife the way Christ love the church. And una all know the way wey Christ love the church. If ever a hot box around, una all know the way wey Christ love the church. Una all know that was a difficult assignment God gave men. Very difficult. Because Christ loved the church until he sacrificed his body for church. So man pikin dem, na so God talk say, but wetin don happen today, the other way round. Woman dem dey love their man dem pass even the way the man dey love the woman. E no suppose for be so. We woman dem, we be na helper. We suppose for dey support them, make they achieve. If you see any successful man today, you see Obama dem, na because they get successful woman dem behind them. You get for be a helper. You no get for be na say na you can love the master, na you wan be boss inside house. No, you are a helper. You are a virtuous woman. You wake up, you do your work as a wife. Leave the man, make he take his role as a husband. The Bible says a man has to work and feed his family, no be the other way round. Most of the time, the way women dey face a lot of problem for this white man country na because of wetin? Most women, they don decide say na they want to work feed their husband. And then when the man want wake up tomorrow, want do some kind thing, you start to want control his life because you dey feed him. No, leave the man. Make he take his responsibility as a man. You be a helper. You be a supportive energy. You be the neck of the house. You are not the head. And any woman wey don decide for be the neck for inside a marriage, e dey enjoy a marriage, e get happily ever married. If you go for a home where they get two head, you will find there's no peace in that house. Because even if you, I dey always talk this thing for most of my videos, eh. If me, I want enter some house, I meet one person stand, they get two head, I go run. Because for, you no fit waka for street, or if you dey waka for street, you meet up some person dey waka, dey come for your phone, e get two head dem. You go do it, you go run, because those type of people don't exist. Then what about a house where you want get two head? What una expect for that house? Quarrel, argument, the man no pass the man, the one turn pass the man, the one, no. Every intelligent wife, you go go you down, go be the neck. When you hear some person talk say some man dey overhear for a woman, una fit say why? Some of una will come say, "Oh, the woman don charm the man." Na lie. That woman know the secret of marriage. The woman don decide for be the neck. When I see my neck so, na my neck dey control my head. If my neck remain stiff, my head go remain stiff. If my neck turn so, my head go turn. If my neck turn so, my head, so that is how you as a wife suppose for be. You suppose for be that neck wey na you dey control that man. You can never control a man by being the head. So all una dey fight for go dey fight for fight head position for you and your husband, una make the biggest mistake. Na that things that dey bring divorce. Leave him, he is a man. I remember when I dey grow with my mommy, my papa get a chair, my papa get a cup, my papa get a pan, my papa, yes, na a king. Leave him. Treat your husband with that respect. If you want people to respect you, you say first start, make the respect start from you. I go see some people, they will carry their man, una go occasion, you carry your master for occasion. Even if the man do na wetin. Some of una, when I enter occasion, yes, the man don misbehave, he go the story with some girl. Na for there you want quarrel. Na for there wey the quarrel, that wey the story with that girl you want quarrel. Why you no leave am? Most of the time, dem for UK, like, especially for UK, most of the event dem wey I don attend am, my husband dey play. He be DJ for the event, so we dey hardly be together. So me, I go go dey enter my event now. He wan turn for there dey talk with some girl. I go jump for comot for play where I dey dance for my own side. Come na say I wan come fight for that side. No. Make we grow past that thing. The best advice I'll give for any single lady, if you want keep your home, the way you be see the man before you marry him, continue for see for that way till death do una pass. No dey look and say he don change, or he don do this, or he don do that. No. Be that respectful wife. Give your husband that peace. Because even Bible talk am say than for a man to stay with a nagging wife, make better that man go stay in one for ceiling. I don tell people say if you wan learn for this life, if you wan learn how to live with people, if you wan learn how to do anything, read your Bible. I no be person wey dey quote chapter. I want make all man go read the Bible. The whole of living on earth, e dey inside Bible. How to live on earth successfully, e dey inside Bible. E no dey no other place, e dey for Bible. You no get no learning, no other book for this earth fit teach you moral lesson more than the Bible. Your classroom no fit teach you. No other book no dey exist wey fit teach you moral lessons, how to live with people, how to live in a relationship more than the Bible. Some of us go take like my wife married book. Most of my quotations inside the book na from the Bible. Everything for this life, if you wan get a successful out there, na the Bible. Because if you as a woman, you know say you dey nag, and if you dey read Bible, you hear say Bible talk say than for a man to stay with a nagging wife. Wey e dey show say when you be a nagging woman, you dey drive that man in nuts. You dey drive the man crazy. You dey drive the man out of the house. Make your home as comfortable as any other thing. I'm telling you, I bet you, no matter if that man mistakenly cheat out there, he will still remember his house. All the two night, I said, the woman don charm the man. No, forget that thing. A characters of a woman keep the man. The character and attitude of that woman dey keep that man. E dey keep the man. Most of the time, na only we come, woman, the all time we wan come, we wan talk something for some woman. Oh, my husband don do so. Oh, my husband don do so. You no dey only talk your own thing the way you do. Especially when man and woman dey come for counseling. Na only the woman dey talk say the man don do so, the man don do so. The woman dey talk your own thing wey do. The woman dey talk your own thing the way you do. E no dey talk wetin the man do. E dey talk your own way do am. We always like for push blame. Your marriage dey fail, you dey push blame for your in-law dem. Your marriage dey fail. Ah, the man call me now, so I'll call him out that phone. Jesus. Oh God. Your marriage dey fail. Your marriage dey fail. Oh, Jesus of Nazareth. I'll call him out that phone. Now just give me 1 minute, please. I never call this person. Na my husband dey call. Ah, shit. Just 1 minute, please. I beg. E be very important. E important pass. Hello? Hello? Eh? No. No. I go do my hair. Monday. I dey go work Monday. I use other motor now. Yeah, I dey live. Sorry, I dey live. I be sorry. Dem dey quarrel me. I go fix tire for my motor. I no go fix am. Me, I no know me other thing there. I want me day off. The day off on Monday. Me go do am, I beg. I dey just use. I no know me other thing. So me will continue. So I dey struggle for explain am for una. Say it depend the way wey you dey treat the man or you dey treat the woman. It depend. If you dey with your husband for house and you dey treat him anyhow, na so you go get that result too for anyhow. Be that good and respectful woman. No dey push blame. Most of una marriage dem spoil. Instead of talk say, "No, I don learn. My marriage don spoil, I don learn. Ma, so that I go fit make am up for my next marriage." Instead for you for talk now, so you go hook up dey push blame. Sometimes they dey una marriage dey spoil, una say na una mother-in-law, na my family-in-law, my sister-in-law, dem no be like me. My brother, look am. Even if your sister-in-laws dem no like you, you dey treat that man well. I bet you that sister-in-law dem no get part for play. Dem no get part for play. Yes. And if your mother-in-law no like you, then you dey treat your mother-in-law well. When your husband know say you dey treat him mami well, no matter how him mami hates you, I bet you, your husband no go talk say you dey support him mami. Na because some of una, when una don marry, una dey wan fight una mother-in-law dem. Una forget for know say that man be don get that mami before you. Yes, the two shall become one. Good, you and the man na one. But one thing you get for fail to understand, him mami, e be very important for you. No matter how the mami no like you, always show that mami love. No matter what, make the fault always come for the mami side, make e no come for your side. Make the fault come for the mami, make e no come for you. Show that mami love. I go for some house wey my papa and mami no be ever like my mami, my grandmami. But I learn something from my mami. My grandmami, when my grandmami come for we, if my mami cook, if dem cook chop, na e go say, "Ni chop na that one. You wan chop na the one." My mami na tailor, my mami dey sew. If my mami fit sew the kaba, na e go say no like am. Oh, why dem no sew na the one? Why dem no make am na so? My mami go joke, e no complain, e go do am again. E be make am when my papa be dey look na him mami, na say na him mami get problem. Na so you get for do with your mother-in-law. Me, I no ever get problem with my mother. My mother-in-law be like me sotey. My own self, my mother-in-law like me sotey. Even if e go for my family, my mother-in-law, if e send my mother-in-law for die, me go for die, me go attend that, that time still dey alive. Na say now e don die. We say make e go attend die dem. E go go, if we no, me and mama no fit go, we send me. My mother-in-law dey go for, dem no need me una introduce, e dey introduce himself. Na him marry preacher. My mother-in-law like me like mad because the way I be treat with him. So no matter wetin, most of the time, most marriages dem dey scatter. We go dey put blame. Eh, na mama the family, mama the family no like me. Dem be come marry you, no. I believe say dem be come marry you because if you dey with a man, the man marry you, that means say a family be go marry too. So why you dey feel now say your marriage don scatter na because a family no like you? Why? You no smart. Yes? No be family no like you. If the man love you and you dey do the right thing and you dey behave like the wife wey he want am, you no dey talk for him mami anyhow. You no dey be rude to him mami. Even if your husband be rude for him mami, leave your husband make be rude for him mami. Oh. No, you no be rude to that woman. Leave it. If your wife be rude for him mami, you the man, leave the wife, oh, you no be rude to that woman. Na one of the things and na one of the problems that people dey face am inside that marriage house. You wan be rude to your mother-in-law. If your mother-in-law come for you, cook chop give, e no like am. E say e no like am. Wetin dey dey? Wetin pass you for go cook the one wey you want am? Or wetin pass you for say if you no want to get that misunderstanding with you every day? Wake up for morning time wey you don make, ask say, "Mami, wetin you go get am? Wetin you go like for get for breakfast?" You make a breakfast give. "Mami, wetin you go like for get am for lunch?" You give. Even if you ask na lunch, because we don be used to for cook general food for everybody. But if your mother-in-law don be na that kind person wey you already know say when you make general food, e go come complain say e no go chop rice, or e no go chop fufu, or na fufu una make that day. Do what she wants. E no go stay for there forever. E go go. Why the few time wey e dey with you, you no fit just give e that happiness? You see, people no get conscience. No matter how he hates you, the more he hates you, the more you dey show him love. The more he hates you, the more you dey show him love. One day, say you come sit down talk say, "No, this my son, a woman, a good woman." So you no get conscience. Why will you maltreat your mother-in-law? Why? I don see cases where people that mami, dem don come for Europe, the woman throw the mami for outside under cold. No matter how bad that mami be, no matter how wicked that mami be. We forget to know say old age, especially we, some of us don work with old people dem. We don work with old people dem. Dem get funny characters and funny attitude. Dem start behave like pikin. Wetin you need for do for dem na to pamper dem. Na why now dem talk say when you dey small, your mami dey tell you wetin for do. When your mami dey get old, na you now dey start tell dem wetin for do. Na so the life dey, na so e dey rotate. Most of the time when you meet all the old people, dem na dey complain, dem dey complain for you say, oh, na their pikin dem dey tell dem say you have to do that, you don't have to do this. But na thing wey na dem be dey talk about their pikin dem before. Na dem. So, if you really wan be that good woman, if you really wan be that good wife, if you really wan be that good wife, that good woman, make sure behave like the virtuous woman. Go read your Bible. When I do for the video, when I share the video, like the video. I know say today na Saturday, most people dey busy. I no do am too long because na Mami Atalaku their day today. But at least I believe say some people dey get some learning and understanding for wetin I dey talk. Always make sure the best way if you do for the life, the best way if you do for the life, na for give happiness and peace inside your home. No dey look as say na the man get for give you happiness. Na woman get house. We women, na we get house. We women, na we get. Na we get house. Na we. So no shidon for dey dey think say, oh, na the man get for give you happiness. No be man pikin go give you happiness. No be man pikin. You create that, you as a woman, na you dey create that happy environment inside your house. Na you as a woman dey create a happy environment inside your house. Na you as a woman dey know how to make peace inside your home. It's all on us women. Now, when I dey do my marriage counseling, a lot of people talk say I dey support man pikin. I dey support men. But the mistake I don discover the time that I don counsel a lot of women, I say women, they dey want take the job of their husband. Lot of women don decide for want take the position of their husband. E dey bring them a lot of stress. Na only you, na only you fit bring peace inside your home. Na only you fit bring happiness inside your home. Na only you fit give that joy inside your home. And you as the woman, if you bring peace and happiness in your home, it affects the children. The children too, they'll get that peace and happiness. No dey look am from the man. Play your role. Make the fault for inside your marriage, make every fault come from your husband, not you. Do your part, play your role. Be that loving and caring human being. Be that mother. Mind the way you dey talk. No matter how the man make you vex, no matter how the thing wey you do am, the worst part wey I dey used to see am wey dey funny me na when people dey go occasion. Why you and your husband go carry una self dress well, comot for house, enter occasion, then una quarrel inside occasion? Why? So that thing, you the woman no fit keep your temper. And most of the time when you hear say man and woman quarrel for occasion, I say either the woman don go salon some man, the man will call jealousy, bring problem, or the man don go to salon some woman, the woman too will call jealousy, bring problem. Why? Why una get for go to that extent? Before a man wan carry himself come marry you, he love you. Except na case dem for Europe wey some man go marry some woman because of doki, or dey find shelter, or dey find this. He love you. So why you go dey panic? Why you go dey fear? Why you go dey wake up, you go some place, you dey look some other girl say e pass you? Why? Most of the time, most of our women, they don lost their confidence without knowing. I don discuss say many married women, they in particular, they don lost their confidence without knowing. And wetin make they lost their confidence? Because sometimes their man, they dey talk for them anyhow, or because sometimes they dey allow some certain words they may enter inside your brain. No. When you marry a man, put am for your head say you beautiful pass any other woman wey talk with am for outside there. Na thing that dey for me. Yes, I pass all them. I pass whether I like, whether some get dey for some side, some get no dey for side. Wetin me I know na say I pass all man. I carry myself for that level. When I no shidon for there, you shidon for there, dey panic. Small small thing dem dey make you craze. Small small problem make you start, you bring problem say, "Maria," start talk sotey from Genesis to Revelation. No be all man pikin like noise. So my main problem, my main thing I talk am today na this thing wey when people dey newly married, the most difficult part na the first 5 years. So when you do as a young girl, you wan go marry today, no dey look and say, oh, as a like how Mami Atalakudo don marry now, so they happy now. They dey glad. Na now their trouble go start. Yes. And if they no get good guidance, if they no get good spiritual mothers and fathers around them, na that thing fit bring them separation. When people dey newly married, na the most difficult, na that time they need we more, we as parents. Na that time they need we more, we the elderly ones around them. Because na the most difficult time dem that for them. Two opposite people, two different character, and the worst one we Cameroonian again, two tribe, two different things. They don kind of stay for inside one house. Any man dey come with your own culture, any man dey come with your own upbringing, any man dey come with your, una come be inside one house. Hey! The man wan tell the man wetin for do, the one wan tell the man wetin for do, the one wan tell the man wetin for do. So now, who be boss? Na him be the problem. No dey look and say because you dey support your husband financially, na you wan be boss for him, na lie. If you like, before you wan marry the man, you will know how e dey. For the little way though. But when una dey inside marriage, know say marriage na study. You go still dey learn it till you die. I no ever sit down for claim say, oh, I know my man, I know he fine. Forget that thing. Na that thing dey give some woman the heart attack for ending. Na that thing dey make am when you see some woman, when their man die, they wan see some pikin dey locate for some side, they come, they collapse. Because wetin they feel say they over know the man. You don't know anybody. You know your own self na 30%. So if you over know your man, begin to count am. Every 1 year wey you dey, you know him 1%. Every 1 year you dey, you dey know another 1%. Every 1 year you dey, you know another. Like now, so at least I don be 20 years, so I know my master 20 over 100. I know him 20%. So no ever wake up dey boast that thing. I know my man, I know he fine. You know he fine in what way? You know he fine. Yes, the two shall become one, but you know he fine in what way? So we get for be as careful as any other thing. We get for be as careful as any other thing. Take life easy. Be that virtuous woman. I always talk for my fellow women dem. Be that virtuous woman. And then some of una woman dem too, una dey allow una husband dey knack una in front of una pikin dem, or allow una husband curse you in front of pikin dem. E no fine. E no fine. When pikin dem don dey inside house, some kind of talk dem. Then na why I dey always talk say, "Mama, me and my papa no ever quarrel." Because I no ever see am, me. I no ever see am. But the time we be dey enter marriage, that's when mama dey tell we problem dem be dey get out of papa. I dey shock. We no ever see am, we. Make sure no dey make pikin dem make dem dey see una quarrel. Even if you get something wey don bite your belle, the man don do for you, you fit craze. Control yourself. Leave am una dey inside bedroom, una two. Find way wey you fit talk am for you, wey shout no go dey, wey the pikin dem go hear. Abeg. House wey dey bring up pikin dem wey dey fight, all that thing, e dey affect those children. E dey affect them. I dey beg. Most of the time we go dey for counseling, we dey try for talk for couples dem. You dey just know some woman the attitude. Immediately they enter, when you wan start talk for them too, the way the woman dey talk, you don't know the kind person that woman be. Some of una no wan ever accept una wrongs. Una always wan push the blame for the man. You no always wan accept say you too be wrong. Oh, I dey cook chop for you. Oh, I dey do. Is that enough? You no ever wan accept. Allow a man to take his responsibility. Except you know say e be short. Except you know say the fact say you dey work, the man dey work. You no mean say you the woman wan take his responsibility because you dey earn pass him. No. No. Whether e dey earn na 1,000 pounds every month, make e take e responsibility. Then if you know say, okay, the money wey e dey pay bills, pay this, e short, you support. That time you come in and support. No be say you wan take the responsibility because say you know say you dey earn pass e. Then tomorrow night you wan talk for e anyhow. No. Leave it to be that man. Women dem for Europe here and America, beg, una leave man pikin dem make dem be man. Because most of una don take their responsibility and dey make the men dem dey feel insecure. E dey make the men dem, una dey make man pikin dey lost confidence as a man. Leave them. Why you dey earn pass? Even if today, because also most of the time for Europe, some people don take their mortgage, wey they no wan comot out of their mortgage and they find a man. The man never take him mortgage. The man decide to come stay for the woman in house. My dear, immediately the man dey come for your house, put that mortgage for agency. Una go, una their mortgage, make me go, me be under an agency so that the man go dey pay his house rent. No leave am say because say na your mortgage. No, let him still have his responsibility. Because if una be go stay for some other house, if we dey pay a house rent, talk am for agency, put am under agency. Yes, me know say I no hide am for you, say no be house. Yes, na your house, but it's a mortgage. And he get for the pay. No, she don for this side to say no, no problem. You get money, no, you dey work. Then time wey you don come tight now for your neck, now you want to push it, now me pay wey if you don be used to for no dey pay, then it become that difficult, now start get problem. Yes, because if you don be used to for no dey pay. No start something wey you no fit finish am. Leave man pikin me get take him responsibility as a man. Leave him me take him responsibility. Even if he give you any money, even if he do you anything, the fact say he pay his house, pay his bills, and he make it become that head wey he want be. He make it become that head wey he want be. No go take am away from me. I beg. I talk for my fellow women there because all the problems wey I don face am, wey people dem don come call me for their marital problems and things. When I look and find critical, the woman dey get issue. People dey say, "Oh, but they support man pikin." I no be say I dey support man pikin. Peace, na you go bring am inside marriage house, no be the man. Na you that woman go bring peace. Na you go bring joy. Na you go bring happiness inside your marriage house. Na why they call us women. Womb. Man dey inside we. Why they no give them that name? They be man. But we will own join. That man join inside we. So be that woman. Bring that comfort and that peace inside your house. Yes. Na you fit do am. If I be fit do am, you too fit do am. Before I want talk, because I don do all the part dem, the nagging part that I don do am, e no dey work. E no dey work. Shout on a man doesn't work. Talk for man pikin anyhow, e no dey work. Yes, e no dey work. Give it that respect. He is the boss, and leave him the boss. He is the king, leave him the king. You see, in those days of Bible, Sarah to call their husband Lord. Talk with your husband for a very soft tone. No matter the situation, no matter the problem. No make a man feel less important for inside your own house. A lot of women, they don make man pikin dey feel less important inside their own house. We dey talk about the abuse thing dem today, abuse, abuse, abuse. Most men, they dey suffer abuse, especially for Europe and America, pass women. Yes. Most men, they dey suffer abuse. Especially with these women, they also be born again Christian, like some of us. You be born again Christian, they take your pastor, compare am with your husband. You know the problem that pastor get inside marriage house. Because they come for pulpit, can't na woman, they dey dance for front church. Hey, hey, they dey dance for front church. You know the problem. Whether pastor in a woman, they get inside marriage. You know why they wake up, they come church and not talk for each other. You know. You don't know. You go kind of dey compare your master with your pastor. Oh, my pastor dey treat the woman as so. And so my pastor talk well about a woman for church. And so my pastor dey, and so what? Your husband no be that pastor. Never you compare your husband with any other person. Same thing with men. No dey compare your woman with other woman. Your husband is the best. God give for you because he get a reason. He pocket correct for the way una fit manage. Cut your coat according to your size. No be because say that other person, he must buy a Range Rover. You waka, you no leave your master me sleep because you too want Range Rover. Don't do that. No dey do that kind of thing. I believe so if you do, e dey like that, my man now, so I know your financial capability. I know how much e dey work. I know how e dey pay bills dem. I know everything. So why I go wan bring another stress when you know how wetin? Some of una woman una no get simple understanding. You dey know well how much your massa dey work am. You know well, but you dey wan compete. You dey wan meet up with a standard wey no be the man standard because of social media. Some of una, because una don dey follow social media line, una wan be flashy flashy for social media. You wan una dey go restaurant all time because also say, oh, the other couple dey go restaurant all time, snap picture put on Facebook, and so you want to push your massa una dey go restaurant too all time. No, cut your coat according to your size. Yes. Cut your coat. Oh, so one dem una dey even compare una sister and husband. Like for me, all my sister dem, all man dey inside my house. All man don married. All of them. I no fit can dey compare the way my big sister and man dey treat my sister. Like my big sister and man. My big sister for Belgium. No, I no talk about that one. I talk about the big one for Canada. Yeah, and massa, they work like twin. All side wey see, you go see a man. I no fit can dey drag my massa too for her say, you know say, oh, sister, if I no wan go any side, oh, you na massa dey dey. Me too can be waka so with me. No, don't compare. Na wetin wey massa like am. They tell them dey Cameroon for evening time, so dem two don go work. Man carry two come. They leave pikin dem house, they go dem for corner, go dem two. Go dey for they go burn the buy their burning fish chop, buy their one one beer drink, come dem back for their house. Na so they live their life. They work like twin. My big sister and man. But I no come too because say me and my massa no work like twin. I go come too because I can drag my man say no, I wan go this side, me come. Me I be social media person. A person wey dey go event dem. If be person wey dey go event, na only when he get for play for that event. So I no want to drag him wey dey go outside. No, he no want, he no want. So we learn for no dey force we husband dem, we wife dem for do things wey no suppose do am. You dey go church, yes, e good and fine for you, the woman dey go church. If the man no wan follow you go, leave it. Begin to pray for him, make God touch your heart. Leave him. But some of una, immediately una husband, you wake up and you go church, he say no, fit fine, no fit go church, just start. Oh, na that devil dey inside you. Na devil dey inside you so. Na that devil inside you, you no wan go make dem move am. You know say if you go for church, they go catch you. They go catch you so again. Ah ah. Jesus. The man don talk say no go go church. Leave it. You go stand in the gap for both of una. Go to church, you stand in the gap for both of you. And you go discover how wey the man go dey change, Holy Spirit go change it. No push it. Carry your pikin dem gently. When the pikin dem too ask you, no tell them say, that one na papa, that one na papa no like church. That one, no, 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 no. No tell them so. Mommy, why is daddy not coming? Daddy is not feeling that well this morning. Or daddy is feeling weak. Don't worry. Daddy will join us in prayer. Daddy will be praying for us in the house. Or daddy will watch church service online. Daddy will follow church service online. Let's go. Na so you go dey tell your pikin dem. No be say, yeah, papa, una be down. That na useless papa. We don't know how e dey. Na why dem no wan follow? You no fit catch on. I don't know whether. No. Some of una dey mami dem, una dey spoil, una don intoxicate una pikin dem against their own papa. E no fine. Leave a man to be the boss in his home. He is the boss and let him be the boss. Why you dey wan struggle for take the part of a boss? He is the boss. Let him be the boss. Yes. Do your best for give him that comfort. Always make sure say the man in position no always change. Whether pikin dem dey or pikin dem no dey, let his position don't change. Let the love you have for him don't change. But wetin dey happen to most women dem today? Wetin dey happen? Yes, so man don come stay for your house. Man pikin don come dey stay for your house. You get mortgage. You don decide say your man, una don marry, the man no be get mortgage. Say, okay, you no wan give am mortgage for rent. Because some people say no, they no wan give am mortgage for rent because they no wan make they spoil their house. They wan stay themselves inside the mortgage. But me, I beg, no leave that man stay for there, need pay house. No leave it stay for there because say the mortgage dey for your name, na you wan dey pay. Give that mortgage for agency. They sign a contract on that man's name. They fax in your house, he go dey pay his house rent. Yes. Then if by then now una decide say, okay, una wan go buy una own house now, una two, una wan, you wan remortgage that one, or you wan still maintain that one, give am for somebody, then una go buy una own now, una two, that's fine. Or if you decide say you wan remortgage the house so that the man go be share, he go buy the house too, e go be like say una two don join buy the house, because when you remortgage a house, una two fit join rebuy that same house. That time be for una two, una name, that's fine. But no leave that man inside the house when he pay bills. Don't take away that power from him. Because paying his bill, that's his own power. Take care, do it, pay bills dem, pay things dem, na his own powers and that. So no take am away from me. Woman dem, una no begin take those powers from those men. Most of the time, I don discover most women, dey take those powers away from their husband. No dey take am away. Leave am, make e take him responsibility, make e do am. Even when e concern him children dem, leave am make dey do things dem for him pikin dem. Yes, even if e be short, you fit support him. I remember when we dey go dormitory, when my papa don buy, do we shopping, buy all we things dem, my mami go come for back and add we small small things dem. But e no be say e dey take am away from we papa. No, we papa get for do him duty, na him duty. So make we still get that respect for we papa. But most women dem today, una make una pikin dem even lost respect for their papa dem. Because una dey wan make out the pikin dem go for some house, wan talk for some pikin say na my mami get money. Because wetin? The mami don always make am like say na he get money. The mami don always make am like say na he dey do things dem. E bad. E really bad. Thank you, Golden. Thank you. E really bad. I beg. Women, wake up from your sleep. One peace now. Na women dey fit bring peace. Na women dem na the most peaceful people. So man pikin go comot work, no wan reach the house. You even ask am why no wan. No be say e get girlfriend for some side o. E don pass for some beer parlour. E better she don go dey drink sotey drink to stupor before e come house. Because you know say if e come for your house, e no get peace. The woman go dey for your ear, pikin dem dey for your ear for this side, one trouble or the other, no peace. So e better remain for somewhere wey e remain. Make a man, when he comot, the first thing the thing na for come back inside house. Make a man so when he comot, he no like to chop for outside, the only one for come chop back inside house. Make your husband love the home, wey the woman and the home in particular. If e bring you inside a life, na for you for come add more peace for a life, no be for you for come add war. E bring you inside a life, na because e wan get that person, that comforter, that person wey fit lean, that person wey fit come back for work, talk e trouble, that person wey if e lie down when e get, wey fit hold e like e mami, because e stay again with e mami. I be ask some question the other time for one of my video. That time I be do relationship this. I ask women dem. I wan ask am now. Ask that question. I will look read una comment dem. How many woman dey watch me for here wey dey wash your husband e feet dem? How many of una? How many of una dey watch me? Wey una dey wash una husband e feet? Wash am, put am for bowl. Buy this pedicure, manicure bowls. No matter how busy we dey, look for a nice weekend, a Saturday, Sunday. Like tomorrow now, no dey work. Mama no dey work. Find am. When you sit down somewhere, bring your bowl. I used to bring am. If you should, I tell I wan wash your foot dem. I put your foot dem inside the bowl. I soak am. I soak am with warm water. Then I sit down me for floor. I take my time. I wash his legs. If Jesus be fit wash the legs of his disciples, why you no fit do am? Most of the time, men dem no get time for go manicure, pedicure like we woman dem go salon, go manicure, pedicure. Dem no get time. So why you feel say, because when you dey wash your legs, una dey get a lot of nice conversation. And that kind time sef wey you fit even use am take something for you. Those are the little secrets. Na that kind time if you use am ask something, no deny. Yes. But I don ask am for you say, how many of una dey wash una man their leg dem? No man dey answer me. Ma begin look am, time I look am for my other this thing, I need see fine. I dey come make am stop the video small time. 5:30, I dey stop am. I dey ask a question. How many of una, I dey look am for here o. Solange, una, you dey there, who dem dey for here? How many of una dey wash una husband e legs? Thank you. How many of una dey wash una husband e legs? How many of una? Na one of the most nicest things that you fit do for your husband. One of the best things you fit do for him. I know say for Europe and America, una be so busy, but at least una get day una dey pay house together. Wetin dey there? Pedicure, manicure bucket. If you no fit buy that one, use normal bucket, normal bowls. Find warm water, sea salt, mix am, put e leg inside, e soak. Take your, find your small small manicure, pedicure thing dem. Una also, una brush, una wetin, just wash e feet. Wash am, wash e toes dem. Wash am. When you dey wash am, you dey soften am, you dey massage at the same time. E make e feel good. You no go wake up talk say, "Oh, e dey do am for me. Why me I go do am for you?" Those are little things you take and dey hold some man pikin in heart. And then when tomorrow, when people dey want to say, "That one don charm that man." No. No. Days wey you know say you no go work, give breakfast on bed. Days wey you know say you no go work, wey you no wake up that early, you no wake up that early. Take your time. Calm down. When you don wake up for morning time, you go get your bath, you calm down, enter for kitchen, make something nice, okay, on bed. Small small things dem wey you dey do am so you dey charm your husband. Small small things dem. No be all those things. That man don, the woman don charm that man. I dey laugh. Let me suppose dey say, "My husband never listen for me." Yes, I work for it. I work for it. He dey listen for me because I just come marry today, so he come because he love me. Then he, or he will come marry me now. He love me. Then he just will come start dey listen for me. No. I worked for it. I really work for it. So no ever, no ever shidon. No ever. Your husband, Mr. Ngu, you dey there. Your husband na your king. Your husband na your king. No ever, no ever. There are ways you talk to a man. Well, see the time dem dey, wey dem know if you talk for your man, he carry all his money, all his life give you. The people dey talk say you don charm the man, na lie. You no charm no nothing. Man pikin like, man pikin dem dey like pikin, dem like petting. Dem no like noise. Dem no like headache. Dem no like make you dey shout for dem. Give dem, leave dem, dem be the boss. Even if you dey earn money pass here, leave me be the boss. He will remain that boss. Just give, leave him for that position. No, no come fight the position with him. Leave him. No fight the position with him. Leave him be the man of the house. And then some of una woman, dem when una man pikin, dem wan shout for pikin, or you wan give an order for some pikin, you have to say, "Oh," you, in front of that pikin, you dey argue with your man wey dey wan correct pikin. That's bad. That's bad. Leave him be correct the pikin. Then if you no be like the way wey he do am, for inside room now, you talk to him. Say, "Where, Papa, the way you shout for that pikin, or the way you traumatize that pikin, e no fine. Na me and dem go dey for house, na me I dey see some certain things dem." It depend. But some of una woman, only in front of the pikin, as your husband want to, you go start shout. You even make some pikin be strong for your papa. Especially this step pikin dem. Some man, you go bring some pikin inside some man house. Because no be the man born the pikin, you no want make the man talk for the pikin. That's bad. Then leave the pikin for una parents. Leave them for your parents, then come marry the man you want. Women, I go talk, I go always talk for us women. I no dey take side for man, but most of the problems wey dey inside marriage today na we be the cause. Yes. 3/4 of the problem go for most married house dem. 3/4 of the problems wey dey inside married house dem today na we women we get the problem. And we no dey ever accept. We dey always wan push the blame. Always wan push the blame. I don always be that person too. I be dey push the blame for that my early marriage. But I can't describe. I turn around. I did a turn around. I start blame myself. I start change myself. Learn for change yourself. And the man go change. No always wan struggle for change the man. Change yourself first. Be that good wife. Be that good woman. Be that woman wey some man pikin go stand up, be proud of. Be that woman. Change your own self. Change your language. When you don comot as a single girl, it's not about me, me, me again. It's about we, we, we. Your statement change from me to we. That is how your statement change from me to we. But most of the time, especially young girls of nowadays, una wan marry, una wan be for marry house, una no wan respect the man wey una dey with am. Una wan marry, una wan dey inside marry house, una no wan respect the man wey una dey with am. Some of una think say una too over fine. Some of una feel say una get small chicken change for una pocket. Even Beyonce wey get money sotey, e dey still respect that im massa. Yes. Some of una no get small penny, especially the nurse dem wey dem dey do 20 jobs dem. Una wan disrespect a man for what? Why disrespecting a man that took his time and his energy to marry you? Except say na you marry the man o. Why disrespecting a man that took his time and his energy to put you that crown? When you woman, you don marry, you don carry a crown. When you married, why the man im name no change? For tell you say you dey under yi. Na your name dey change, no be your own. Na your name go change. Na your name go comot from. Let me today answer my husband name. Na your name dey change. All my sister dem, na why people for Facebook, you no know who be my sister, who no be my sister, because most of them dey get na their man their name there for their Facebook page dem. We no get we papa im name. Yeah, we papa im name dey still dey for document, but most of the time we dey answer, they mostly call na for man their name there. Why? Then that same man wey you carry im name, you dey waka with am. You no wan respect him. That same man wey you carry im name, you dey waka with am. You no wan give him peace inside your own house. That same man wey you carry im name, dey waka with am. Na you wan teach him now how he get for live inside your house. Na you wan tell him how he get for do things dem. My sister, na your house. Eh? Whether you dey support it financially or not, it is his house. Una carry that 50, una only learn na bad thing dem for white man country, una no learn the good side. Una only learn na 50-50, bad bad thing dem, una no learn the good one. I don meet a lot of white couples, the women dem dey respect their husband. Una no learn that one. E be so horrible nowadays. Women, wake up from your sleep. Where that our mami dem for in those days dey? Where their husband dem dey come, dem dey shake. When their husband dem dey enter for house, dem dey wake up, dem don save the chop, dem don pack the chop, dem don put the chop. Who said they dey? It was not dictatorship. It brought peace in their homes. My mami and my papa no ever quarrel na because my mami be get that respect towards my papa. E be bring them peace. So una prefer that, una prefer for the strong heads for the man dem, dem dey quarrel inside house, or una prefer for give them that respect, give them that honor, then get peace. Which one you want am? Which one you prefer? Some una say no, the man dem be dey overthrow the woman dem. The man dem be dey over control. Na lie. My papa no be dey control my mami. Mami be get small business, my papa don open am for yi, be dey go for a business, my papa go e work. He no be dey control yi. But if my papa be get that respect as that papa inside that house, and all we grow for see that respect from our mami, na so we grow too for respect to papa. No listen for your friend dem. I remember most of the time people dem don be with me, dem don come be inside my house, dem don say I dey spoil my husband. I no dey spoil my husband. I dey make e get the best out of marriage. Why I dey spoil yi? No, I no dey spoil yi. I no want make e think, make e shidon one day regret, make e shidon one day think say e make a wrong choice. As I bring the best out of yi, na so me say I achieve the best out of yi. Yes. Now I dey achieve the best out of yi because I decide to bring the best out of him. I dey achieve the best. I dey achieve peace, love. Stand for me no matter my problem, no matter my situation. He will be there. But if I be na a stubborn woman, or I be na woman wey I no care, or I be na woman wey because I believe say I dey earn more money, I no leave make e be that, make e get that position, make e be for that place where e be, make e be the head and not the tail. I wan be boss. You no leave me get responsibility. Whether the man, I don still repeat am. Whether your husband in money small, leave him to be responsible. Make he take a position as a man. No matter how little e finance be. No can talk say because you get finance pass, you want take him responsibility. No. He is a man. Make una cut una coat according to una size. You can invest your own money in other things, but let that man be the man. Support him. When bills dem tight, support him. When financially, if like the time when my husband is sick, I be know say for that 3 months, e be get na 80% of his salary. E no be get full salary, so e be make am, e be short. I be stand in. That's when I will step in. Yes. I go step in that time because I know say yes, truly. And because I no go want to make use all money wey dey for his skin, you no get small one wey hold am to inside his skin. No. I get for step in as a woman. But una don decide today na say una dey want do all thing for the man, then on top that controlling. The man is not a child. Even if you old pass your husband, he still remain the head. Yes. Na your boss, na your king, na your everything. I ask a question for you and I never answer. No man never answer me that question. I don ask all una woman una dey watch me today, say how many of una dey take una time wash una husband feet dem? I dey still ask that question. No man never answer me. I dey go around, I dey ask am. How many of una dey wash una husband feet? How many of una dey wash am? Take your feet, put am inside water for nice day wey una dey together. Shidon you for ground, go you for me. I like, I dey be na for floor. I go sit for floor. I take my time, wash your feet, massage your foot dem. How many of una dey do am? How many? Those are little charms. Those are little things you do for a man. Na little, little charm, na little things that you do for a man, he feel that big. If Jesus, I just talk you example now. Some people dey say, "I wash your foot for wetin? Why I go wash your foot dem?" Yes. If Jesus be fit wash his 12 disciples, that's part of humbleness, humility as a wife. If Jesus be fit wash his 12 disciples their feet dem, why you feel so you no fit wash your husband foot? Why? Why? I still explain. So you prefer make your husband comot go for some saloon, eh? You prefer make go for some saloon, make some other woman dey wash your foot for here. Why you no fit do am? Why? Why you think so you no fit do am? And if you dey watch me today, you never ever do am for your husband, try am. It's something good. Try, even if you get pikin dem, if pikin dem dey, when you don settle pikin dem, you don do their breakfast or their lunch, pikin dem don be settled, you tell dem say you wan wash your foot. Even if the pikin dem dey, dey watch their TV, dey see am, they go find am mommy and daddy doing something. They'll find am very lovely. They go learn from you. You put your water for down, put your salt on everything, put the water, put the legs inside, wash the legs. Me, na my best time than that. One of my best time inside my house. Because e make them, that man when he talk, e make it, he talk, he go dey hear my talk, he talk. Especially when I know say I get some conversation, when I want converse with you, I know say he go side eye, side say una woman dem. That time if I get my kongosa, I want bring am, I go know say if I dey bring them my kongosa that time, he go hear them my kongosa that time because I dey for him foot, I dey massage am, I dey wash, then fine, fine oil now, rub him foot dem dey. E be important. Create that time. Create that time. Na time that una fit converse. Una conversation no only get for be on bed. Una conversation no only be wey you dey on top table, una dey chop. No. Those romantic, you dey look that wash, you dey wash your foot like say, oh, you dey do na some work. No, e be so romantic. Na one of the romantic time than that. Put your leg, wash am. Then you get that good discussion. Then you, that time you dey tell you certain things, you dey answer. Romantic time no only be na when you go sit down for chair, the man can, you can't sleep on top your foot, or you sleep on top, he can't hold you for your hand. Try the two I dey tell you. If you be a woman wey dey watch me today, you never ever take that time for wash your husband him legs dem. Do am. I believe say Jesus will do that thing for a great reason. It bring peace in the home. It bring love in the home. Try it. I dey always follow my things dem from the Bible. Try am. And you see the result. And you see wetin go happen. Try am. No need. Why you want me na some woman for outside to wash your husband in legs? Why? Why? I don talk say when e concern marriage, there are a lot of things wey some of us don pass through. Me, I don see the good, the bad, the ugly for marriage. I don see all. So that's some of us, I don enter marriage, I never see the ugly side. I don see the ugly. I don see the good, and I don see the bad. I don see the perfect side. Because all dey inside marriage. I don see all. So I believe say God dey use me a lot when e concern marriage because I don pass through those things dem. I no just cancel marriage. I no just come talk about marriage because I want people to come relationship, because I want people to come view me, or because I want people. No, I no do relationship counseling dem for social media because I just feel like for can do. No, I dey pick when I just should enter into my relationship. I go come do my relationship for the few people wey they want get, they want learn. Marriage is beautiful, and na only you fit make your marriage beautiful, no other person. And outsider will not do it. No other person, you as a woman, na you fit make your home as beautiful, as peaceful as any other thing. Learn for be patient when it concerns relationship. Learn for be that lovely person. Learn for get that listening ears. Stay away from being the head. Stay away from being bossy. No matter your finance, no matter your age. And always hide your problems between you and your husband from your children. I beg. Una try for keep pikin dem away from una katakata. No matter how angry you dey with your husband, speak good about him to your children. Always speak good about him to the kids. Always. Always. No matter the problem wey you get with your husband, no transfer am for that pikin dem. No go start tell pikin dem 150 things. Even if una dey separate, we have decided to stay apart for some time because we are having a lot of misunderstanding. No start talk say, "Na because una papa over bad, na una papa na wicked man, na una papa be dey do me so, una papa dey box me, una papa." My sister, take her easy. Na their papa at the end of the day. No carry all your frustration land am for that pikin their head, start disturb their brain, start make some of them, when they go, they start fear for marriage, they start be scared. It's because they look and say all man pikin dem go bad like their papa. Yes, you block your own children from their future. You think say you wan hurt the man. You didn't hurt the man. You hurt your own kids. Children. Now when I see when white dey separate, I see the way they dey manage with their pikin and be happy. But black people, when una separate, na problem. Pikin dem, una dey involve pikin dem. No, you dey even use pikin dem against the papa. White man go separate with a woman. You go see the white man Saturday, the papa come take the pikin. Sunday, the one come take her. They live in peace because of the kids. I beg. If you never ready for marriage, no go for marriage. If you no ready you for marriage, no go because say your friend dem dey wan marry, or all man don marry, all your classmates dem don marry, everybody around you don marry, you too wan be married woman by force. Eh eh. If you wan marry, you're ready. If you wan marry, you don decide, you don make up your mind, say you wan be patient. You don make up your mind, say you get forgiving spirit. If you no get forgiving spirit, no enter marriage house. If you no know for talk sorry, no enter marriage house. You get for get a forgiving spirit. You get for get a spirit of saying sorry. Sometimes dem dey wey you be with you inside your relationship, you stand talk sorry, no be because you be wrong, because you want peace. Yes, I get a rule and regulation I bring am inside my house na say night we no dey sleep, we no talk no matter what problem, because person fit sleep so no wake up. Before we don do that one, we dey childish. That time we man that early marriage would be days. We no talk for each other. That early marriage would be weeks. We no talk for each other. All those things I don pass through. But the more I dey go closer to God, the more I dey get experience inside marriage. There are things I dey limit am. No ever shidon. You wan sleep, no matter the problem. If the problem mean na say you as the woman, oh, no be you be wrong, but you get for talk sorry just because you wan get that peace inside your home. Say sorry. Say sorry, and when you don get peace, when una don dey for a better mood, you fit advise your husband on top of that same topic in another way wey no go bring una problem. You get for always use wisdom when e concern talking to your partner in marriage. Try for bring God in first. Try for always pray, ask God, make e teach you how for approach a certain problem. No just wake up, get up, wan start craze for telephone. Some of una dey even call una say una master dey for so so and so place. Una don already start craze. You go call the 1 million times, you no pick your telephone, say dey enter for house. You no even salute him. As you enter, hey, I don dey call you say morning time, you no pick your telephone, wetin. So once you no go even wait me enter. You just send a long, long text message. Only day a text message just scare you for car house because you already so trouble dey. You better remember for outside drink sotey or tonto is for outside with your friend and sotey wan enter na for 12 or 1 o'clock when you don sleep. Because just the text message you send am for you know say war for that house today. Avoid those things. Avoid am. Be as gentle as any other thing when e concern your husband. Abeg. Women, if you dey shout for your pikin dem, the fact say we talk say your man na one of your pikin, e no mean say you get for shout for yi. If you dey shout for your children, they are your children. But when e concern your husband, that your tone, eh? Make e go, make e subside. You put sugar cane for inside the tone. Una sugar, you bring your voice, come for down. The fact say una two dey sleep on top bed, you don see your nakedness, you don see nakedness, doesn't give you that authority to talk to him anyhow. Before you want make the man change, start to change yourself. As you watch me today, go start change yourself. The man will change. He will be a better person. You will see the better side of the man. It works for me, and I'm sure it's going to work for you. Change yourself. Stop fighting to change a man. Change your own self. Look the things wey you dey do and wey no be right. Look the things wey you dey do and wey dey offend a man. Look the things wey you dey do and wey no bring peace inside your home. Try for change yourself. Change your way of thinking. Change your way of talking. Change, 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 change. Keep on changing. No let us say you be good person. Because most of the thing wey dey kill we woman dem na say, because most of the women dem no dey cheat. So, but the fact say dem no dey cheat, they always think say na dem be good person. The fact say dem no dey cheat, they say na dem be good person. They say the man dey cheat, the man dey chat with girl, then the man dey do. The fact say you no dey cheat no make you a good wife. You can still be a woman who does not cheat, but you are horrible. You can be a woman who does not cheat, but your nagging attitude can make a man go mad. So no look yourself say, oh, the man dey cheat me, I no dey cheat. E mean say na you good. Na lie. E no make you a good woman. It takes a lot to make you a good wife. It takes a lot. So no shidon for there because you don be inside marriage. No, no, no. And even for night, e take a long time for me, for my husband, for start join me in prayers. I remember in those days for Belgium, when I bring them my pastor dem, make dem come house, come pray. He just go comot yi. I no force him. The man, pastor go tell say, allow him. Before I be dey vex, before I talk say, anytime wey I don bring people, make dem come pray for her, I tell you, you go comot. When I start learn how for let it be, when I start learn how for say make I do am without him, when I start learn how for say make I stand in the gap for the both of us in our marriage, because the two shall become one. The fact say I be there automatically dey touch him. When I start learn all those secrets, I start talk say, okay, me, I'll be doing. Me, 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 me. I start to do those things. If I ask him, he say, you no fit. I just go along. I say, no problem, no problem. Take your time. That's how I will just talk. I don't make any problem. I just do my thing, dey go. Many times I don go church, he no follow me. Na my graduation, when I try to graduate from my pastor pastoral school, na we can church. The church wey I be go that time, you know, you follow me go there. Better I graduate my pastoral school, he come. Come. Come still give me flower. Attend church. So I no push him. But today, wetin dey happen? My husband know God sef pass me. My husband dey wake up, morning time don play gospel music. For night, we wan sleep, we must pray. Now sef he know the God pass me. But I sure say if I be dey push him, I sure say we for don separate because for the quarrel and we for the, we go become fight and things like that. So I dey talk for everybody to watch me today. I go leave una. I know say Benjamin get show today very soon. Ma leave una for tell me say you don't remember for here, you don't forget I work there for 2 40 years since I come out salon. I don't forget, you don't forget why me say I no go change tire for motor. Okay, I go leave una now. Ma leave una, mo make we pray. I hope say people don be educated a little bit for this topic today. I will continue so every Saturday because a lot of some Nigerian person dey see me the other day, some man. He said, "Why you need do your relationship program again?" Oh, me and my wife be dey ever watch am. So I even get for tell her say I don start am back. You know, say yeah, wife be always watch am because they be dey learn a lot. So we will continue like this every Saturday for do relationship program. I believe say most people they don learn. The last one wey I do am, people even call me after the program. I be get a few people wey dey call me, they get some marital problems wey they need ma try to talk to them. So I hope say this one don be a blessing for una life. Na me this, the real me now. I don comot for poto poto. I don come back as my minister, take off, take. I don wear back my ministerial gown. That's what I go tell una now. So we live for relationship program because that is my calling. I pass through all the hell, the thing and turn for marriage because God want use me for this area. And he's using me mightily when it concern marriage. Any person wey get marital problem, if I put my foot, my hand with the God wey I carry inside, that marriage dey be healed. That is a gift. And people single wey dey around me, they don always be blessed for being married. That is a gift. So you ask God, wetin be your own gift wey you fit use am for impact others? That is a gift. That one na a blessing. Me be a single person for around me for long wey you no be married. That is a gift. And when people, I will leave all una for now, mo pray. Oh, merciful everlasting Father, Father, we thank you for this day of today, Lord. We give you the glory, the honor, the adoration. Father, we thank you for everything you've done in this program today. Father, we pray that as this program go out there, oh Father, let it touch so many souls. Those who are having issue in their marriage will begin to declare healing in the mighty name of Jesus. Whatever plan the enemy has against your marriage, I begin to uproot it in the mighty name of Jesus. Any demon that the enemy has put in any marriage, any couple that is watching me now, any demonic spirit that is trying to separate them, I begin to uproot that demonic spirit in the mighty name of Jesus. I said, back to sender where you come from in the mighty name of Jesus. I declare peace in that marital home in the mighty name of Jesus. As you are watching me as a single person, oh Lord, you that is looking for the right partner, oh Father, before this year runs to an end, let God give you that right partner in the mighty name of Jesus. Father, we thank you because we know you've done it. We thank you, Jesus, because we know you are a God for peace and happiness. Father, as you've given us happiness to spread all over the world, give to the ones that are unhappy. Let happiness locate them in the mighty name of Jesus. We begin to pray for those who are depressed. We've discovered that there are a lot, social media has exposed a lot of depressed people. Father, that spirit of depression will begin to uproot that spirit from their lives in the mighty name of Jesus. As they watch this program, if they are depressed in any way, we begin to uproot it in the mighty name of Jesus. Spirit of bitterness, we begin to take it away. Let the I become E in their life so that their life will be better instead of bitter. Lord, we thank you because we know you've done it. As you brought me this far in marriage, Father, take Newu Christine and her husband far, farther, farther, farther in marriage. There should be long, lovely marriage, marriage with happiness. It's not only staying in marriage, but stay with happiness. As you gave me that happiness, that peace in my marriage, Father, give it to everyone that is watching this program today. Thank you, Lord, for everything. We ask all this in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Oh, amen. Ma leave una.